Di sini ada puluhan mutur hias nang maramiakan jalan kota Banjarmasin, nang habarnya ini diadakan di dalam pawai betakbiran malam Hari Raya Haji 1447 Hijriah. Bujur banar, ini gasan kula mungkin nang melihat semalam ada malam rami banar itu urang bakuliling, Lydia lah, macam-macam mutur hiasnya. Bahkan banyak kreasi bubuhan peserta nang berhasil menjadi perhatian ribuan warga saat dalam acara itu, Lydia lah. Bujur banar. Nah, kayapa kamariahan wan keramiannya? Ini dia habarnya gasan kula seberataan. Puluhan kreasi mutur hias meramiakan sepanjang jalan kota Banjarmasin dalam pawai takbiran Hari Raya Haji. Bamacam mutur hias dengan kreasi bamacam lampu ditampaiakan. Ada mutur nang bedekor Ka'bah, sapi kurban, sampai ada nang maulah masjid matan butul palastik bakas. Pamakaian bahan matan barang bakas ngini sekaligus menjadi wujud sosialisasi gasan masyarakat, pentingnya pengolahan ratik wan menjaga kebersihan lingkungan. Beragam kreasi unik ngini berhasil memikat perhatian ribuan warga nang mehibaki jalan di sepanjang jalur bubuhannya pawai. Dimulai matan halaman kantor Wali Kota Banjarmasin sampai ke kawasan Brigjen Hasan Basri wan Jalan Ahmad Yani. Kamariahan pawai ngini umpat menarik perhatian warga luar dairah, di antaranya Selma Yulita, warga matan Binuang, Kabupaten Tapin, nang mengaku hanyar panambayan menyaksiakan pawai ngini. Inya singhaja datang kalawan kawannya supaya kawa melihat langsung, kada takaji habar kisah urang haja lawan kreativitas bubuhan peserta. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin mengatakan, pawai takbiran ngini sudah menjadi bagian tradisi di Banjarmasin wayah menyambut Hari Raya Idul Fitri atawa Hari Raya Haji. Sidin berterima kasih kalawan antusias warga nang sangat tinggi dalam menghadiri wan menyaksiakan pawai ngini. Sementara sisi keamanan, PLH Kapolresta Banjarmasin Kombes Pol Timbul Rein Krisman Siregar mengatakan, selawas kegiatan pawai berlangsung, situasi berjalan aman wan kondusif. Sebanyak 300 personil gabungan meamanakan jalannya acara serta mengantisipasi dampak lalu lintas nang pacang ditimbulakan.